بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. Имам Ибн аль-Къаййима шен аль-Фаваид оцу жайни чу хьахадо, العرش والقلب аьлла дуьйцуш дерг. Ай, Ӏарш, АллахӀан Ӏарш юьйцуш, иштта дог дуьйцуш. Цаьршинна юкъахь хила йиш ерг, цаьршинна юкъахь йолуш йолу юкъаметтиг. ТӀаккха уггар хьалха вайна хаа деза АллахӀе Ӏазза ва Джалла уггар цӀена йолу, уггар лекха йолу, уггар сийлахь йолу цуьнан кхолламашах ерг иза АллахӀан Ӏарш ю. АллахӀ Ӏазза ва Джалла цуьнан кхолламашах уггар сийлахь, уггар лакхахь, уггар цӀена, уггар еза йолу иза Ӏарш ю АллахӀан. Цундела АллахӀ Ӏазза ва Джалла оцу Ӏарш тӀехь лакхавала, чӀагӀвала хьакъ долуш хилла и Ӏарш. Дала Къуръан чохь ма-аллара: «الرحمن على العرش استوى», къинхетаме верг шен Ӏарш тӀехь лакхаваьлла. ТӀаккха и аят вайна ма-хаъара Къуръан чохь ворхӀаза деана ду иза. ВорхӀаза деана и аят. Тахана цхьаболу динехь нийса кхетам боцуш болу нах а, уьш цуьнан маьӀна мел чӀогӀа галдаккха гӀирчий а, церан цхьанний агӀо тӀетовжийла яц и маьӀна галдаккха. ХӀунда аьлча Ӏарбо, масалана, хийлаза аятан тафсир дечу хенахь Ӏарбо маттана тӀетевжина а тафсир деш ду, языковой смысл олу цунах. Амма къаьсттина истава бохуш долу дош, «الرحمن على العرش استوى» аьлча, къинхетаме верг шен Ӏарш тӀехь лакхаваьлла, къинхетаме верг шен Ӏарш тӀехь чӀагӀвелла аьлла. Оцунна цара доккхуш долу маьӀна даккха цхьанний агӀо яц церан, цхьанний агӀо меттиг бац церан. Цундела оцу аятах кхетам ма вай салафаший, Делан Элчан сахьабаш тӀера дуьйна дӀаволавелла. Иштта ша пайхамаргара, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна билгалдаьлларг хӀун ду, АллахӀ Ӏазза ва Джалла Ӏарш тӀехь лекхаваьлла хилар. И Ӏарш тӀаккха юха имам Ибн Къаййима ма-аллара, уггар сийлахь йолу АллахӀан кхолламашах кхоллам бу иза. Ткъа цундела иза хьакъ долуш ю АллахӀ Ӏазза ва Джалла шена тӀехь лакхавала. Цундела и Ӏарш, АллахӀан Ӏарш, уггар лакхара АллахӀан кхоллам иза йолу дела, Фирдовс ялсаманан тхов бу иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь иза билгалдина ма-хиллара, Фирдовс ялсаманин тхов бу иза. ТӀаккха цундела оцу Ӏаршан уггар герга мел долу хӀума, иза уггар гӀолехь дерг хуьлуш ду, оцу Ӏаршан уггар гена мел дерг, иза уггар вон дерг хуьлуш ду. Цундела, масалана, АллахӀ Ӏазза ва Джалла мунафикъ нах буьйцучу хенахь, «إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار», аьлла. Мунафикъ нах оцу жоьжахатин уггар лахара чохь хир бу уьш аьлла. Ай, цо гойтург хӀун ду? Ийман диллина болу нах, уггар гӀолехь болуш болу пайхамарш, тӀаккха шахӀидаш, АллахӀан авлияаш, бакълуьйш хилла болу нах, уьш Фирдовс ялсаманехь хир болуш бу АллахӀан гергахь. Амма мунафикъ нах оцу керста нахана юкъахь царна уггар боьха уьш керста болу дела, оцу жоьжахатенгахь царна уггар боьхачу меттехь хир болуш бу уьш. Царна юкъахь мел йоккха башхалла ю гойту цо. Ткъа цундела АллахӀ Ӏазза ва Джалла дегнаш кхоьллинчу хенахь, АллахӀ Ӏазза ва Джалла адамийн дегнаш кхоьллинчу хенахь, и дегнаш АллахӀа дина ша вовзарна, ша оцу дегнаш чохь хиларна меттиг. Ай, адамийн дог, бусулба стеган дог, иза хӀун меттиг ю? Иза АллахӀ Ӏазза ва Джалла оцу даг чохь хила хьакъ долуш долу хӀума ду иза. АллахӀ Ӏазза ва Джалла вовзар даг чохь хуьлуш ду. ТӀаккха АллахӀ везар, АллахӀе сатийсар иза даг чохь хуьлуш ду. Цундела и дог, бусулба стеган и дог дуй, АллахӀан Ӏаршах тера масал хила дезаш ду цунна. Ай, нагахь санна хьо боккъала АллахӀ, хӀинца АллахӀ Ӏазза ва Джалла и Ӏарш уггар сийлахь, уггар цӀена йолу цуьнан кхоллам хилча, оцу тӀехь лакхавала АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьакъ долуш и меттиг хилча, иштта хьан даг чохь АллахӀ хилархьама, хьан дог а иштта цӀена хила дезаш ду боху имамул Къаййимас. Хьан дог а цӀена хила дезаш ду, уггар хьалха мунепакъаллах цӀена хила дезаш ду иза, уггар хьалха тӀаккха хӀоцунах хьагӀнах цӀена хила дезаш ду иза, АллахӀ реза мел воцуш долу хӀуманах дегнаш цӀена хила дезаш ду бусулбанех. Нагахь санна вай дегнаш цӀена ца хилча, мунепакъаллах, хьагӀнах, мостагӀаллах бусулба нахе долуш долу, керста нахе болуш болу безамах цхьаьна цӀена хила дезаш ду и дог. Иштта и ца хилча, оцу даг чохь АллахӀ Ӏазза ва Джалла хила хьакъ долуш дог дац иза. Цундела АллахӀ Ӏазза ва Джалла масал далочу хенахь вайна, вай масал, АллахӀ уггар лакхара масал хила дезаш ду вайн, «للذين لا يؤمنون بالآخرة مثل السوء», боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. АллахӀца, эхартца ийман диллина боцуш болу нахана уггар вон хила долу масал ду хьуна боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. Амма «ولله المثل الأعلى», амма АллахӀан Ӏазза ва Джалла уггар лакхара масал ду хьуна. И бохург ду, бусулба стага АллахӀ реза варе, ай шен уггар лакхара масал лаьцна АллахӀ Ӏазза ва Джалла, и реза варе къахьоьгуш хила везаш ву иза. И АллахӀ реза хила варе тӀевоьдуш хила везаш ву иза. «وهو العزيز الحكيم». Иштта лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «هو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه». АллахӀ ву Ӏазза ва Джалла тӀаккха халкъ кхуллуш верг, дуьххьара и ца хиъна хӀумма доцучу хӀуманна тӀера АллахӀ Ӏазза ва Джалла ву и шен халкъ кхуллуш верг. «ثم يعيده», цул тӀаьхьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла и шен халкъ юхадерзор долуш ду шега. Иза АллахӀана атта ду хьуна. АллахӀана атта ду иза. «وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم». АллахӀана ду хьуна уггар лакхара долу масал стигланашкахь, латтана тӀехь а, боккъала АллахӀ сийлахь верг, хьикмате верг ву хьуна. Иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла боху: «ليس كمثله شيء», АллахӀах тера хӀумма дац хьуна. Ай бусулба стагана хаа деза, ша АллахӀ реза варе къахьега дезаш вуй. АллахӀ реза шена хиларе къахьега дезаш вуй иза, тӀаккха шен Ӏалашо цуьнан уггар лакхара йолу Ӏалашо иза АллахӀ реза вар хила езаш ю цуьнан. АллахӀе кхачар хила езаш ю цуьнан шайн коьрта йолу Ӏалашо. Амма кхин йисан йолу, кхин дисан долу хӀуманаш, къаьсттина дуьненан хӀуманаш, уьш ша цуьнан шайн цхьа йисан йолу хан хуьлий, масалан, цхьа эрна йуьсуш йолу хан ю-кх, эцу хӀуманна бен ма дӀахьажа вогӀу хьакъ долуш яц хӀара дуьнен тӀехь долуш долу хӀуманаш. ТӀаккха цундела тахана Ӏеламнаха билгалдо-кх иза. Пайхамар сахьабаш буьйцучу хенахь, церан хьал муха дара боху? Пайхамар сахьабаша уьш АллахӀ реза вар, АллахӀ церан даг чохь вара, ай церан дин церан дегнаш чохь дара. Амма дуьненан хӀума лелош барий уьш? Бара де, тайп-тайпана дуьненан хӀуманаш леладора цара. Йохк-эцар лелош берш бара царна юкъахь. ХӀинца вай хӀокху заманчуьра маттаца аьлча, бизнесменаш бара, дуккха ахча долуш нах бара царна юкъахь делахь а, и шадерг церан карахь бен дацара. И дуьненан хӀума карахь леладора цара, амма шайн дин дегнаш чохь дара церан. Цундела шай тӀаккха кхечу масалгахь ма-дарра, цара шайн дин шайн коьртахь йолу тхьаж санна лелайора, амма дуьне карахь леладора цара. И шайн коьртара тхьаж цхьа жимма меттахъяла йолаелча, шайн карара и дуьне охьа а хоьций, шайн тхьаж нисйора цара. Ай шайн дин цхьа жимма шайн динан зе хуьлуш ду аьлла хааделча, и дуьне дӀа а кхуссий, шайн дин тодора цара, шайн дин цӀандора цара. Цундела хилла вай элчан сахьабаша, уьш уггар гӀолехь болу нах хӀокху умматехь. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь иза билгалдина ма-хиллара. Амма тахана вай церах тера хила йиш юй аьлча, ю дера, хӀунда аьлча Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь ма дийцина, тӀаьхьара йолу заман чохь, тӀаьххьара заман чохь фитанаш даьржинчу хенахь, АллахӀан динах, Делан элчан суннатах тасавелла хилла волу стаг буйнехь бовгӀа кӀора, и буйна а боьллина Ӏаш волург санна хир ву иза, чӀогӀа тӀекъевлина. ТӀаккха Пайхамар сахьабаш кхечу цхьана риваятангахь деана ма-хиллара, царна шуна юкъара 50 стагана цо йина йолу Ӏамал оццул ял церан цхьана стагана хир ю аьллачу хенахь, Делан элчан сахьабаша хаьттина-кх: «Я РасулаллахӀ, оцерах, цу заман чохь хир болчу нахаха, церах болчарна хилла йолу яллах юй ахь юьйцуш йолу?» аьлча, «ХӀан-хӀа», аьлла цо, «шух болчерах ю ша», аьлла вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ай шу, ша сахьабаша, шуна аша еш йолу Ӏамалаха 50 стагана хуьлуш йолу ял, цу заман чохь и фитанаш даьржинчу хенахь Делан элчан суннат тӀехь чӀагӀвелла лаьттина хилла волу стаг, оццул ял хир ю шуна цунна, аьлла вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела тахана бусулба стага вай нагахь санна АллахӀ Ӏазза ва Джалла уггар лакхара вайн Ӏалашо хӀоттийна, АллахӀе кхачаре, АллахӀ реза варе вай кхачаре, цуьнан сийлахь йолчу, цуьнан цӀена йолчу ялсаманашка кхачаре, и гаре вай кхачаре, Ӏалашо хӀоттийна къахьоьгуш ца хилахь, вай Делан элчан сахьабашаха дӀатардала хьакъ долуш хир дац вай. ТӀаккха иштта бусулба стага иза и оцу хьоле ваьлча, АллахӀ реза варе дӀавоьдуш волу некъе и тӀеваьлча, АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунна дуккха йолу халонаш цхьаьна атта чу йохуш ю цунна. ТӀаккха Делан элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисангахь деана ма-хиллара, хӀара хьадис имаму Тирмизис дийцина хьадис ду: «إذا دخل النور القلب انفسح وانشرح», аьлла цо. Даг чу нур дахча, нур бохург ду иза, АллахӀе бусулба стага товжар, АллахӀ реза ван гӀортар, динах тасавалар, и ду нур. Ай ислам дин и нур ду иза. И нур адамийн даг чу деача боху вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ай адамийн даг чу и нур чу доьдий, انفسح وانشرح. Цуьнан дог а, цуьнан накха а, цуьнан дог а шорло, ай, хӀо цунах цхьа гатто йолуш ца хуьлу иза даг чохь. Мелла паргӀат хуьлу иза. ТӀаккха иштта وانشرح, وانشرح аьлча, яъни иза ирсе хуьлу иза. Ай, мел шайн, цуьнан даг чохь ийман дуй, цуьнан даг чохь дин дуй, тӀаккха цуьнан мел боккха бала тӀебеачий, иза цуьнан цхьа чӀогӀа халча ца догӀу цунна иза, доцца дийча, чӀогӀа халча ца догӀу цунна иза. Мелла ирсе хуьлу иза. ТӀаккха Делан Элчан, пайхамар сахьабаш хаьттина: «فما علامة ذلك يا رسول الله؟» аьлла. А билгало хӀун ю цуьнан, ай, бусулба стагана даг чу и нур дара, цуьнан билгало хӀун ю аьлла хаьттинчу хенахь, тӀаккха вай Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «الإنابة إلى دار الخلود». Хьо даиман хир долуш долу дахаре, ай, эхарте ахь сатийсар, эхарте ахь сатийсар, тӀаккха «والتجافي عن دار الغرور». Ша пуьччан долу хӀара дуьне дарул гӀурур олу кхунах. Пуьччан долуш долу дуьне ду хӀара. Ай, цхьа, и бохург ду, хӀара дуьне шайтӀано адам Ӏехош дукха хьолехь лелош йолу меттиг ю хӀара стаг. Цундела хӀара харц долу дуьне эр ду-кх вай цунах, харц долу дахар, цунах гена волуш волу стага, иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла шайн даиман ялсаманехь кечйина долчуьнга, цуьнга сатуьйсуш волу стаг, иза ду хьуна бусулба стеган даг чу нур деана хиларна билгало. Иштта цул тӀаьхьа боху вай Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу билгалонашах, бусулба стеган даг чу нур деана хиларна билгалонашах ду: «والاستعداد للموت قبل نزوله». Ахьа валарна кечам бар, хьуна и валар тӀедаллалц. ХӀунда аьлча ахьа дуьххьара вай, АллахӀ Ӏазза ва Джалла вай динах кхетам хьабеллачу хенахь дуьйна, вай пхийттангара девллачу хенахь, пхийттангара ца хилча, кегий долчохь дуьйна, вай оцу даларна кечам ца бича, и валар-м цхьа цӀеххьана тӀедогӀуш ма дуй иза. Хьо гӀопалла волчу хенахь хьуна и валар тӀедагӀахь, тӀаккха хӀун дийр ду вай? ТӀаккха тӀаьхьа хир ду иза. Цундела бусулба стага даиманна АллахӀ реза варе къахьоьгуш хила везаш ву иза, АллахӀ реза варе шайна ма-хуьллу оцу некъа тӀехь дӀаваха везаш ву иза. Вай кхул хьалха а ма-дийццара, вай кху дуьненахь боккхуш болу ког бен дац муьлххачу агӀора, ахьа дуьненан хӀума хьо лелош валахь цхьаьна, АллахӀ реза хир волчу кепара лело дезаш ду иза. ТӀаккха, амма вай коьрта, вай дукхах йолу хан АллахӀе ерзош хила дезаш ду вай. Вай хила дезаш дац, вай цхьа йисана йолу хенаш юй, цхьа совъяьлла йолу хан, иза АллахӀана ерзош, амма дукхах йолу хан хӀокху дуьненан хӀуманна дӀахьажош хила дезаш дац вай. И иштта хилча, иза лартӀахь хир дац иза. ТӀаккха цхьаболу Ӏеламчу наха билгал ма-дарра, масалан, хийла тахана вай заманца пайхамар сахьабаша, цара шайн дуьне дӀа а тесна, эхартана кечам беш шайн дукхах йолу хан йойуш хилла, а вай заман чохь вай дукхах йолу хан дуьненна йойий, а йисана йолу цхьа кӀеззиг йолу хенаш, уьш хуьлу вай АллахӀана йойуш ерг, хуьлийла иза Ӏибадат даргахь, хуьлийла иза, масалан, вай сагӀа даларгахь, тӀаккха я кхидолу АллахӀана Ӏибадаташ дечу хенахь. Ай, Ӏеламчу наха цига масал ма далдара, хийла стага шен даьхний ша доккхуш долу, АллахӀан некъа тӀехь шайна дукхах пайда хир болчу агӀор и дӀахьажо йиш йолушехь, цхьа кӀеззиг дерг бен ма цхьаболчу наха цхьамма сагӀа доьхуш тӀевеачу хенахь цхьа копейкаш дӀа ма еллара, оцу кепара бен ма кхин Ӏалашо йоцуш, и АллахӀан дин толадаргахь, оцу кепара хьолехь хуьлу цхьаболу нах. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала шайн дин тӀехь чӀагӀдойла, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боккъала вай дегнаш АллахӀа оцу вай дегнаш чохь хилла меттиган хьакъ долуш хуьлуьйтийла уьш. وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.